Tus tswv tsev yog tus no na, tus tua cov qaib, nrog rau ib leeg tej ncej puab no yog Tsis Cuaj na. Dhau qhov no tod yog kwv Xaiv Tub, no yog kuv yawm yij Vam Koob xeem Tsab, no yog tub koj npe yam Pov Thoj tus ua npab ntawd, peb cov niam yau. Yog tus nyob teb chaws Los Tsuas tuaj, ces peb yog ib co phooj cov ywg. Tus hlob koj nyob deb lawm, yog hnub no, hnub no yog koj nyob deb lawm, peb noj paj tag Tsis Cuaj tua cov no li, koj tsum pom kuv tus los ncej puab. Ces hais rau koj na, yog koj tuaj txog hnub twg ces paj tag Tsis Cuaj hais peb los koj. Twb tsis yog ncej puab qaib na, ncej puab neeg. Thaum peb nyuam qhuav tuaj nyob no, yawg Xaiv Tub peb nyuam qhuav tuaj ces zoo li nej tuaj kuj ua ntau tsav ntau yam kuj tsis tshua tshua tab sis yog hnub twg yog koj tus hlob koj yeej muaj siab cia sau tiag tiag koj tau rau hli yog tuaj na. Tuaj txog nram no, kab tias yuav ua lwm yam mas tsis tau tab sis yam tseem kiag wb kwv tij nyaj ib nkawm ob nkawm nyob ua ke li ib nyuag hnub ob nyuag hnub tej. Koj hnov na tus hlob na, kuv xav mas yog hais tias koj qhaj cov nyaj xab ruam qw no ces nrog tub Tooj Xob nkawd tuaj txog kuv muab kuv dab nyaj xab ruam rau koj nqa dawb xwb, mas nqa dawb xwb. Tshuav diav, muab diav los. Ib tug yawm yij Hmoob Lauj, tus no yog Yij Xais, yog Yij Txawj Pov no, Nyuj Tsim nkawd tus yawm yij ntawd cov kwv thiab. Peb sawv daws nyob no mas nej tsis tuaj peb lom zem kawg. Muaj corona los tsuas muaj tom nroog xwb, peb nyob tom npab nooj no peb cov no mas a has tham mab xaj lawm. A has tham mab xaj, Nplog hais tias a has tham mab xaj, peb Hmoob Amelikas hais mas peb hais tias cov no a has no very healthy. Organic chicken. Cov no mas noj ntshav thiaj tsis ntshai. Noj ntshav los noj tau, noj dab tsi noj tau. Cov qaib txiav nqaij no mas tiag tiag mas yog muaj no mas kuv poj niam wb muaj mas wb tua wb noj xwb, tsaws tshuaj wb noj xwb, tiam sis luag tus siab loj mas luag faib peb leeg tus ncej puab leeg tus ncej puab. Social gather na. Koj dag Tsis Cuaj qhov chaw na, qhov no na, peb tuaj yog ua hlob qhib qhov rooj qhov cai tos peb sawv daws tseem tua tsiaj tua txhuv vom. Hnub no zoo hnub, hnub no yog lub 4 hnub mas thib 10 os, yog hnub Saturday. Friday. Hnub no yog Friday na. Tag kis yog Saturday ces tshav ntuj nram peb no muab tsis los nag. Nag hmo ua los snow lawm ib xais lawm, roob thiab saum no snow lawm. Yam zaj kwv txhiaj ua cas xyoo no nim tshav ntuj tim nej los nag tim peb. Zoo siab. Tus hlob muaj dab tsi ces koj los kom Yij Vam los, los koj tham peb los. Koj tham peb los, hnub no koj ho npaj tau ib co very, very special. Tiag tiag mas kuv xav kom Yij Vam thiab Tub Pov Thoj nkawd muab nkawd ob leeg no cheb kiag zog. Tau vas, tsuas yog neb pom zoo ces wb tseem cheb tsis tas lawm, wb muab tsuag kom nkaum qhov muag. Peb yuav tham tau thiab. Yog kuv mas qhov tu siab kuv cov hluas nkauj tim Nplog teb tsawg zog tas tsis pom lawm thiab. Yog kuv hluas nkauj tim nyob tim mas lawv pom tas zog. Cheb thiab no yog lawv mam pom yam li ib hlis. Yog ntiag xwb tsis pab twb tsis yog tshuaj ntxuav nyias. Cheb lawm. Ua no qub neeg ces yuav tham qub luam. Li ntawd. Muab nej peb lub ntawm koj cheb muab ces luag tus hlob yuav tham. Kuv tham ces kuv tham kuv tug xwb. Ces ua kuj ua tsaug rau Dab Vam thiab ua Thooj nkawd thiab ua nej sawv daws. Tiag tiag ces lub caij no yog lub caij, yog yuav hais txog tej nyuag kab mob no ces ua kuj tsim nyog tias peb sawv daws nyias nkaum nyias vaj nyias tsev lauj, tab sis peb yog txiv yog tub. Qhov tseem ceeb tshaj plaws yog, qhov loj tshaj plaws yog qhov tias sawv daws khov kho. Tej kab mob no kuv mloog zoo li uas Tub hais peb lo lus rov qab rau koj cov nyob tim qub qab thiab na, yog hais tias na, xa rau koj cov niam txiv pej xeem thiab cov fan. Tshwm qhov tias yus tsev neeg no yus khov kho ces tej kab mob ntawd kuv xav tias tseem yog ib qho me txhob txhawj. No ces kuj ua tsaug rau Dab Vam thiab. Peb kho tau peb yog Nchaiv Suav Lis pem Xeev Phau thiab kho tau yog me nyuam Tooj Kub Vwj lawm. Tuaj sib txuas ua ke, qhov no yog ib lub zog uas Meskas thiab tias we have to be in the bond to fight no. Ces yog nkaum hauv tsev xwb ces pw pw ib chim pob ntseg pluav ces ua tsaib ib ntsis tsa tsis sawv. Ces yog ntawd no ces uas peb haus kom muaj yeej, zoo li cas mob qhov no tuaj na, ntshe zoo li qhov no tuaj. Mas koj kom tsuag lub ntawm koj twb yuav qhib sai sai rau koj, koj kom tsuag lawm lub no na. Qhov tas twb haus meej cas qhov sai tseem nag kab mob no los ntxiv. Lub no ces kuv haus, peb haus peb tug hnub no na, tab sis cov ho tuaj khoom tsis tau los tseem tshuav tag kis. Tag kis mas peb tseem yuav qhib rooj loj. Yog tias sawv daws ntuj twb los nag npaum no, hais txog tej kab mob twb muaj npaum no los peb yeej tsis tau ntshai li. Ces peb tsuas yog qhov no mas peb yog lus mab dawb ces peb tias pre los yog tias tseem pib xwb. No ces uas peb noj xam loos xwb. Ces uas thov txim, nrhiav lub caij kom zoo ua xav lab xwm rau sawv daws kom muaj yeej tag txhua tsav txhua yam, kuj ua rau sawv daws tus nqaj dej nqaj cawv, npaj txhua tsav txhua yam. Tuaj no los uas peb pib hmo no los yog pib hnub no. Koj ho kaw ib tug los tsev lawm, coj tus hauv tsev tuaj haus thiab mas. Peb pas ces kuv haus meej ces meej tag nrho. Yog cov yees loj li kuv tib pas yeej tau thiab sister. Kuv rau qhua tus, yog kuv hais no ces ua zoo li tias yog niam quaj cuag, tab sis yog yuav hais ces yog tiag tiag ces ua tau niam tham ntawd ces peb rau kuv mas thaum kuv tau dej tau cawv ces kuv tsis tshua to taub, kuv nco txog lo lus puas tas. Ces tias ua niam thiab txiv tuaj nyob tim tsev zoo li kuj tias nkawd ob tug laus, nkawd kuj hais tias laus lawm ces ob tug me nyuam kuj xav mus npaj zaub npaj mov rau tej laus. No ces kuv ua no na, kuv yuav hu ntawm uas kwv Xais neb ne ces kuv hu kwv na, kuv thov qhuas neb. Thaum peb cov ua tij yog peb twb paub tab li ko mas tej niam tej txiv twb tsis tu siab rau peb, ces kuv thov qhuas neb ob tug kwv. Tseem nco tias muaj niam muaj txiv nyob tim tsev no ces yuav tau mus, tab sis koj tham ntau ntau, koj tham ntau ntau no ces qhov tias uas peb cov laus los peb cov tij peb tsis to taub no ces xav tias ua cas peb tuaj nyob lub zos no nej ua kom yeej peb no, yeej peb no mas yog dab tsi, hais tias yuav ua kom txhab los puv ho ua no no ces peb ho tsis to taub tab sis kuv mam nco txog tias tseem tshuav niam thiab txiv nyob tid ces neb ob tug kwv neb thiaj tau mus. Raws li kuv to taub ces yog li ntawd no ces coj tau li neb ces peb twb zoo lawm. Thov qhuas neb ob tug kwv na, kwv Xais, koj kwv koj tsis mus los kuv kom koj nrog niam ntxawm mus li. Yuav tau ib tug poj niam zoo tes li ko ntag, yog tshuav niam tshuav txiv.